nosi mi se bela ja? Naravno, kažu bijela boja je boja Hajduka Dalmacije, ali meni je bijela boja nešto specifično, nešto posebno, tako da obožavam nositi bijelo. Kako je bilo inače na Bini? Znači, neopisiv osjećaj. Ajmo reći drugi javni nastup u Sloveniji, ali arena je fantastičan nastup. Još ljudi svi pijaju moje pjesme, znači neopisiv osjećaj, ja vam to ne mogu opisati. Ćete nam još nešto doneti prije ljeta kad mi dolazimo na Hrvatsku? Naravno, ide sad pjesma u 3. mjesec i možda nešto već spremamo za ljeto, tako da bit će svega. Da. Ćao Nika! Dođi Nika! Ja sam već A ti si... Ajde, dođi, pa ćeš nam ti nešto popričati. Ej, ti si isto navijala zanj, zakaj ravno zanj? Pa videla da tudi neka barva, ne, tudi isto bela, to sem se uskladila, ali kako? Kombinirali smo se. A veš, ne, mislim, absolutno sem navijala zanj, če pa ima res vrhunski vokal, pa se vem, da to je, se sliši ful osladno, ampak tak fajn človek je, res, tako se fajn v njegovi družbi počutim, da to tudi velik plus naredi. Hvala ti. Sprav, tudi če bi kaj zafušil, bi še vedno bila zanj. Pa itak se tudi jaz zafušam, veš, da smo vsi ljudje. To naš dela človeške. Ja, itak, pa se to je glih najbolj fajn. Povej mi, prej sem slišala, vedno se poklanjamo ženskam, se pravi, in Valentinovo, in 8. marec, dan materinstva, vse je za ženske. Se ti spomniš mogoče za moške, se pravi, na dan učenikov, za dan očeta? Veš, kaj bom jaz rekla? Ženske rodimo, ženske moramo pete nositi, ženske se moramo make-upirati. Prav je tak, da so samo za ženske dnevi. Kaj pa ti praviš? Istina, šta da kažem, ne mogu ništa drugo reći. Dobro sem ga naučila. Veš, ko tako spet pričam. Yes. Super. Vas bomo lahko kdaj skupaj videli? Imate kakšen, ne vem, mogoče že dovet ali pa se obeta, si že kaj šepetata o tem? Šepetava si, ja. Imamo u planu i veselim se jako tome. Pija sa Nikom Zorjan. Ne, sigurno. Že več komadov je bilo tak na playlisti, kaj bi imela, tako da eden bo sigurno. In upam, da v bližnji prihodnosti. Da, 100%. Da, slavim se. Jaz sem tako v glasbi, pač jaz živim za muziko in jaz ful rada delam duete. Pa tudi, če, mislim, predvsem z Dinotom, no, ker se že tako dolgo poznamo, pa ko je itak del naše ekipe in res se blazno zelo veselim, da bova skupaj zapela. Kje ste se spoznala? Upoznali smo se tu u Sloveniji, jer radimo za istu ekipu i vrlo mi je drago da imam ovakvu gospođu u svojoj, sve smo danas gospođe, u svojoj ekipi i da je velika prijateljica i naravno tu je i potpora i sve. Res je. Ful se imamo radi predvsem, res. Da. A si ga kakšno besedo naučila, ki je prej ni poznal? A sem da? Što? Sem da kaj naučila? Po prekmursko te mora naučiti neko. Da, moraš. A razum si to, ko sem pravila zdaj? Pa, razumijem, ali... Dobro, vredi se. Kad kažeš cijelu rečenicu. Zdaj je moj cilj, da ga v bistvu prekmursko naučim. Da. To, moj dialekt, to, da bo Hrvat prekmursko gučil, to bi rada, en stavek. Povej, žmetno je kmici po svetu, gor žgati po sumičo. Stani. Šala. Naslednji aktualu Dan žena bo ta stavek mogel vam povedati. 2023. Zapomni si to. Ozbiljno. Je seveda? Dobro. Daj Bože. Se bomo prišli prepričati, ne? Ja, prosim lepo.